Inggih Ratu Surya titiang. Ring galah sané becik puniki, titiang saking sekaa Prembon Cirebon Thomas, jaga ngaturang ayah sesolahan Prembon dengan judul Virus Corona. Biasane bapak-bapak menabuh nah. Pergi ke sering. Masa yang bapak ini loh, aduh, aduh, aduh. Ijo ngalih hansel. Bapak boleh kan tiang ngigel, ya. Jadi yang tadi ngigel kan pocol. Yang lebah balé banjar mungkin. Ya Ratu, mau niki becik nih. Tuh, iya ngerereh sampun mriki. Tuh, hebat luar biasa. Mana ada yang makan lah sekarang. Ini yang ada orang ayah mriki, Bu, nggih. Sama niki nonton. Dan bentang malah di puri. Niki mriki, Bu. Oh, kan di perjalanan. Ya, sawat premono, ya, kan riki. Pak, mula pagi. Nggih, ten kanapi. Iya, ya, sareng kedik, yen mau niki reki bidang damai becik pisan Ratu, nah, niku. Elingang, Pak, durus. Niku, Bapak, yang niku mantap minum. Kan sami boleh minum. Nah, ngenten pun. Bapak, niku ngeroseng tiang ngelek kan mriki. Nih, yadian ja sareng kedik, keman Ratu bengu yuk titiang. Yadian ring bumi seni, yadian wenten ring kota. Penyanggra tetep becik, luar biasa. Titiang aturang tepuk tangan, teman ring dadakan biasa. Titiang ada, yen biasane ampunang jadi kota, ampunang jadi bumi seni, Bu. Iki kene tiang pun parkir di kota, dan rumah, nah. Ya, iki kan sios. Aduh, oh, mencak mobil, Om Swastiastu. Ini Bapak yang jadi ngadorong ayam sampai di mana, di Perahu. Ye. Ya, tiang parkir, Pak, trika, trika, trika. Ya, dan paling bagian dulu, Bapak, yang pakai kacamata. Ini paling bagus, Bu. Ini paling kuno. Oh, wau kan masa pertumbuhan. Tumbuh kembang. Ya, juga, Dan. Punika kadang-kadang bagus-bagus nih, nah. Ragane paling muda bang ya, Dian. Ya, tapi tawang, ya, ragane pun apa? Asalnya mau 17 tahun umurnya, Bu. Ampun, nanti orang mau bangki, Pak. Sing sekam gitu. Aduh. Napi malih né truna-truna, napi malih né alit-alit. Lingsir manten pun mawibawa. Oh, ya, kita. Yang bagaimana, Sugra. Iratu betingan melinggih. Titiang duur kakang. Sugra. Mangda teng Iraja pinulah. Nalingsir melinggih betul. Inggih, nak dados pragina tan keni sembelan, Bu. Sugra ya Ratu. Ampurayang. Iki jero mangku yang paling, iki paling sugra yang jero mangku, yang kakak, iki kenten, Ratu. Uning ring sor singgih, dane jero mangku duur melinggih. Ibu-ibu beten melinggih. Panitia makursian di diana rika. Paling ngenah, Bapak. Cepet kenep kendaraannya, banyak cepet kenep kendaraan, caplek dah. Kemudian, Bapak, tapi cepet ingat yang, tapi cepet yang cepet cek. Tapi Mangkin wénten las panitia ngaturang ayah mriki, malih pidan malih nglanturang undangan, pang polih titiang malih ayah mriki, Bu. Jadi, nggih, Pak, nggih. Pang polih titiang ngaturang ayah. Banget yang paling ngaturang ayah mriki. Ampunang jinah anu ukuran. Jadi, ya meret yang aduh, sampunang jinah anu ukuran. Jinah niku nomor kalih, Pak. Kapertama napi? Tiang titiang polih mangkin Ratu Ida Dané tiang sareng sami. Jakti, yén jinah dados rereh bénjangan pamekas pasawitran. Yén rereh tiang ampun nang jinah-jinah. Jakti, mulih. Aduh, kan ya sapunika. Tapi malih kadi atur titiang wau, penyangga luar biasa. Ibu-ibu titiang cantik-cantik pisan, Ratu. Niki malih to, patuh cara tiang langsung ada. Jak keberatan ibu tiang niki makenyem. Baru tiang ngalem, patuh langsung cara tiang. Masa nak kau potong cara darung caplak gitu. Nggih, Kang, ya. Wong polih nggih tiang alih lima, pamekelon tiang itu. Yakti itu. Pas beli drama kari seger kan tiang pengasihan drama. Tiang kari kelicak-kelicak kan ya, beri kita damai tiang sareng sami. Lihat tiang polih ngaturang ayah sebet tiang napi. Wénten sebet. Aduh, suami tiang pun kuat, tiang polih tiang mriki. Coba dugas tiang kari bajang ayah mriki. Bajang sedang cekik kok. Temu leres aja bapak yang gitu. Berjadinya oleh dunia ada pun berpikir, "Abi rangko maruh ketemunya bapak tuh." Coba, coba yang kari bajang, ragaan kari truna, bisa majodoh banyak dia. Ampura, jangan kita ibu dan dikit yang masalah tuh. Yakti, ampunang di wénten aja tiang bajang mriki ten kangiang. Kangiang apa? Kayak iki gumune nu mitis. Pas tiang bajang, malih tiang rada. Nggih. Soalnya tiang inget ke masa lalu. Kurang tiang kenten pakai kacamata. Tapi tiang ngamburin tiang kan kacamata putih kan ya. Kacamata selem ya. Persaruan obat ini kenten jalannya tetawang dia mah. Peteng ngamburin tiang sapo kan gitu. Jadi, yang cara zaman mangkin kan aluh, Bu. Aluh, nak ada tunangan, komunikasi nyambung cepat, cara pidana. Aduh, kali ini apa zaman tiang? Apa tan ada? Zaman tiang kan alit-alit apa nak samian apa api? Kadang gedenan apa ini kene nganggon. Langsung dipajang-pajang. Engkau yang nak tunangan mangkin kan aluh. Di tengah kamar kita meraketang janji. Cara tiang tidak tunangan paling akat di kayuh di depan. Cara mangkin apa dia ayah masuk rumah, wis. Ujang. Yang isi Ujang beli batasnya pas kayak sohan gitu. Oh, gogen jatuh ke tukang ini, tipe pentungan gitu. Modal suling besi. Cara mangkin, api modalnya bilang suling modalnya, Bu. Bujuh di bibirnya nyuling. Gogen yang turun ke tukang. Mantap ya, libat ya. Bang sahabat gobannya jelek apa bagus? Oh, mesuling buat yang bergaya. Yang doang pakai batas itu. Aduh, ya jadi nyuling gitu dia. Uli munyi suling kan buat tertarik bener. Aduh, sira aja niki nyuling. Ya nak punang boleh lah tunangan yang kerja kalau tunangan. Bandung munyi suling. Boleh pegang munyi dia mau bangun nyuling debat. Saya nyuling gitu. Hoi gitu dia. Jadi mau mati gitu. Tahu aja. Punya KTP. Nah, enak ya Bandung. Tapi senang, Bu. Senang, Bu. Ya, kalau pakai apa kan itu zaman modern, zaman serba mewah, senang, dan senang yang makin tinggi, pemedas mangkin di Ratu Dedani sareng sami. Dan cara kita ya lo kembung. Lekad di Galung nih, bles bang pengetang di sate lawar. Namanya, kenyang ke ibu-ibu tinggi ya. Yang rajin. Ngetang dundun tenyak bangun, dan dundun tenyak pesu. Cilak udah, Bu, pesu nang bebayas. Dengan cepat. Hai. Cuek. Aduh, kalau yo pesu kewah. Nyene, nyene, nyene. Nyene, nyene, kengken jaten mula sekan sekena menyingaten, no? Pokoknya menyingaten, pengen takon. Iya, Ratu, ne sebelum kembang kan kadeni. Weh, doke tuak nih, Bo. Nang tolih, Bo, idodane Ratu, trepti, trepti. Tuh nak lek-lek, lur-lur, sak aku lakon. Jangkar pesu ne masih ada jadi duduk. Ya, Ratu, yang punya aja malu ngoceh. Ah, paling muni jadi duduk. Sebab? Nah, yen gitu ngoyong, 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 jadi duduk malu nasang. Ceno jajo pak plastik pak pak. Langketan semlang bawa bajang lo. Muni nang lanang kanteng-kanteng nih lo kengken cara pang cantik, pang menarik. Nade, ladang ladang lo. Usangane. Nah, kemarin lu dua, awak sobat awak main layar ke komisi ini, Pak Sobat Adat, Surabaya, mau busuk, Bang Cantik. Sing ngidang, Igel. Adi sing ngidang? Gedenan cang kén kalang. Dia mau protes, ya. Kéngkén. Protes liu. Maksudnya? Isi ajum. Ajum kéngkén. Tuh nak lek-lek mekekeh pesuling lumpuri. Eh, berpikir nak nawang. Apa pikir? Sekolah cangkal domen giliran pesu, cang penyakit hati di belakang. Apa masalahnya? Berpikir cangkal mati. Apa pikir lo? Ngidang pesu apa sing kata cang. Eh, jangan malah enggak, malah enggak nih, Bu. Iya. Iya, berpikir, nah. Titiang nunas majeng ring panitia. Udah, udah. Titiang nunas niki nih dengan sangat hormat. Tolong bongkar gelung kori. Eh, belum. Artinya nawang ben 6 bulan ben cang mai ngatur ngayah sing cang nyidang terus. Udah, ini lo belum lemah. Maksudnya? Ukuran kori bopa samonto apa ben ini nak di sini bejek pas ukurannya monto. Terus? Jelema ongkos gedai. Udah gedé, cang agu-agu diri nah. Mula kéné carané ngajak timpal ngatur ngayah ke pedesaan. Sing gitu. Jadi cang ide kéné. Oh iya. Lektakan dini makejang pementak ada nang dasa tali menun. Ini jadi alih nih istri-istri. Oh, cantik-cantik. Mirip potongné luungné cara jam. Né Ratu. Terus kegeeran niki, Bu. Geer, geer, geer. Né Ratu nengeng matang. Alih saé. Istri-istriné. Maan ngalih potong. Wih. Ulekan basah. Apa gitu? Dija maan ngalih saé. Sing maan ngalih dini. Sing maan. Ada makada sing maan apa? Karena potongan lu lain daripada yang lain. Hah? Potongan yang lain, yang lain orangnya? Benar. Maksudnya? Ratu ida dané sareng sami. Niki ida dané sareng sami sané rauh mangkin sangat beruntung, Bu. Oh, beruntung iki to? Nggih, sangat beruntung wengi mangkin. Beruntung, eh? Karena nembé mangkin ida dané tiang sareng sami manggihin manusia aneh tapi nyata. Maksudnya aneh tapi nyata kéngkén? Perlu bukti? Apa buktinya? Malu ke situ ibu ada langsing dong. Nah, cek. Kéngkén? Aja oh bapakné nyeledek. Kéngkén? Punya anak cek-cek lagané negak. Langsung, langsung ngedek. Jen, ait. Maksudnya kéngkén lagané to? Berpikir. Berpikir. Pesu luh cingak uling betén. Uling betén. Batis. Bener betén mula batis, tongos mani duur batis. Di duur batis ada gambar. Maksudnya sing gambar apa? Bapak. Di duur batis mau baong satékan. Nggih, terusan gedéng sing masalah. Jadi tiang betau kelibat tiang jelék, bepantas tiang mriki nikain ayam, pang ada surya ke banyak. Iya, Ratu gedé sih. Itu. Senang, apa gue balik banyak baru. Jangan penting sering tersinggung. Atur aja ini masyarakatnya nyuriakin ukur aja. Aturin apa senang? Yang penting jang minyep sun ngigel maan pipis. Swastiastu, jero mangku sareng sami titiang nunas ampura, taler titiang nunas sampunang tegang nggih. Hah? Santai nggih manten titiang jelema niki. Promosi. Cang sing promosi tawanya apa menang gitu. Apa menang? Jero mangku né si tengah tunianing ragané paling simaluun nyingakin jero. Oh, nyingakin lu. Nyop maan ke belakang. Oh, cingak apa, Mak, ya? Langsung kaget jero mangku. Oke, oke. Sebagian kejam. Oke, kayaknya dong. Apa nyuduk nih? Tapi sing masalah. Nya cara bapak ané nyedet, yuk to orangnya. Cang penawang asal ada wani-wani waduh kuda cang penawang bapak tuh pura-pura dari Cina belikan beli 1 kilo. Apa artinya itu? Pura-pura bapak tuh menghina padahal cintanya setengah mati gitu. Masa? Nawang, ya. Tapi jujur, Pak, yén dados tunas titiang. Yén kadi bapak dot ke titiang, ampura pang banget tiang sing level saé bapak. Sombong. Ukuran ragané sing kayu. Dinya cang nolak mentah-mentah. Apa cang awinan sing level aja bapak itu? Apa awinan? Cang uling potongan aja penepukan. Ganteng, bagus. Paling sing jangan ganteng, meraga bangis, pemenangan capung bangkok. Apa artinya tuh? Saja barangnya kenceng cara lingis sakéwala kena goyang suba leklok. Yén cang tawangé tipe nak muani né demen yén cang. Nah, yén cara lu tipe nih, saé bapak ané masila marap kangin. Aja. Aduh. Mondok alam. Pas. Ajak cang nungtung nyi mai ngatur ngayah. Ada deh, Keliling Bali cang ajak nyi ngatur ngayah, kéweh ngalih calon kurenan. Ada kéweh. Tunian iseng masih nunas ica di belakang. Benar. Nunas ica pang céna seger. Sing. Murah rezeki. Sing. Kenapa kalau nak? Madak pang ledang sesuunan dini pang dini icén nunas jodoh, ternyata nyodok jodoh. Selamat aku. Padahal tunian baru muka doang kori cang penyeledét kemu. Oh. Macang letakin kijap-kijap pencang mata cang sing kena pencang ingeten jodoh cang. Pang berang kadén cang batu makaput kasar. Keselem. Oh. Awak gedé cara cang. Oh. Lembok sing misi. Pelengkap. to beli. Malih jebos titiang nunas jam. Dadi hati beli ngayun tiang. Dija mirip kuang tiang dadi nalung. Kecuali ya. Dija mirip kuang tiang beli. Berpikir akan yang dalam lain. Berpikir apa? Yang jelema to sing ada kuangné lebih nih. To pasti ibuné mau bengki. Iya. Mai, mai, mulih ibuné. Jangan ya ini oyo amau kecil. Nah, oke nih, nangis. Mau nangis lo. Beli. Wayan bungklak. Dong déwa, ratu kadén cang nak seken, kal bejodoh ngajak cang. Jadi peslasan ulah-ulah nerai. Artiné pang payu kén barang cang dini pang sing bocor cang mai ngatur ngayah. Di samping to jujur cang orta ngajak nyi cang bat kami kebajangan. Yén potongan cara cang, yén mas munafik, ban ngaba aman maan ngalih. Cocok. Jadi mumpung driki titiang ngatur ngayah, jang driki obral titiang barang titiang mudah-mudah. Barang apa to? Jadi mulai pokok dengan kawan. Sorry, gén. Barang kéné oyongan bangkuluk sing nyalek. Jadi, nek tolongin bakal ngawang. Ayo, ayo. Misi ngawang, bro. Jadi, sira wastané. Masalah Pak jelema pedakone. Tambah. Sira wastané. Tapi Kak Agus. Oh, Bapak Agus. Adi dong ngadané kan jenengné. Artiné, jangan ibu terus terang yang dot gén Pak misi waduh. Pak Agus cang kenah cang sing nrima ada ragané to. Nah, kawan jani kéné Pak Agus. Aduh. Tiang ngidih kén Pak Agus 17. Iya. Pak. Iya. 17 juang dia. Cang nawang to pasti dot kén cang. Biar jorang datang ya tadi beli to dot kén cang ampura masih beli tiang bekadong jatuh cinta ngajak Pak Agus. Nah, Bapak. Nah, Bapak. Bapak nih. Apa orang? Bedingan ni, tongos céléng bin papat kosong. Iya, iya. Dong Déwa, Ratu Muda kéné lacur cang mai ngatur ngayah. Lacur ini. Iya, lamuné jegég cang lék-lék di badan céléng aja. Tapi sing inget Bapak jadi kéné apa? Ada, ada. Yang demen kén Bapak, apa yang awéné demen kén Bapak? Ya, nak ganteng dong, bukannya ganteng. Meliupi di Semarang. Hujan gerimis di ujung pandang. Artinya? Laki-laki zaman sekarang yang berkumis sangat merangsang. Pantes, ledak mata doh. Di samping itu, Oke. Di subané keneh-keneh cang ternyata Pak Agus né ngenah di tiang cang di sana. Masa ngipi? Man ngipi. Seken nih? Oh, berarti seken tuniané negak masilu tu dong jodoh cang. Dong mulih ya no. Apa miang kan ngajak kurenan? Tawang ya tahu kan nangis. Bang, yang penting Pak Agus. Egen. Panakné ulian. Siap-siap ulian. Siap-siap kal malaib bapak kal. Bayuné maca poliman, titiang ingkang titiang ulung bayu. Amat dot lo ketentu, Kanjeng Ratu. Beli Nyoman Jaya Prana. Adi misi Jaya Prana. Yén kéné-kéné cang makeneh dadi layon sari. Disubané tledek cang beliné. Nggih, ganteng. Wah, kencang. Oh. Adi ngeling ya. Nyén-nyén anu beliné. Aduh, aduh, aduh. Kéngkén. Sangkala, sangkala. Sangkala kéngkén. Sangkala. Kéngkén. Aduh, blimbing medano. Apa madan kéto? Hah? Apa madan kéto? Kebeng-kebeng selat kamar. Pasti Pak Agus penafsu aja, Cak. Pesu Maria, pesu Maria. Badingah, Nyi. Enggak. Iya, benehné cang langsung ngomong, Pak Agus. Enggak, apa nih? Ternyata dua pikul meneh. Aduh, aduh, aduh. Jaja satu, jaja uli. Jaja satu, jaja uli. Nih, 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 nih. Bin medun kenyel tiang. Menék don nyanan berag dini nih. Nih, nyén ngelak kucing nih. Kasih ngoyo-ngoyo. Nutur tumbén tiang buka kéné. Jatuh cinta mati. Nah, ini. Dia jejeh santai lah. Pang sing tiang ngenah buduh pedidi saja. Jolas barengin goyang. Iya, nyak bareng goyang benyek bang tiang beli apa dana tuh? Apa? Nyep tiang kan maan nunas amplop bagi dua. Sekali. Serius. Iki cara bagi. Caranya membagi, beli amplopnya yang pisna. Sembilan kintal bangunan beli. Ada kurenan ini. Lengkap, okané ada, ibuné ada. Bu. Oh, iya. Jolas tuh pedih. Iya, iya, masa pedih. Silih cepok. Kayak masalah, kan. Jadi gini caranya, Pak Agus. Oh, iya, oh, iya. Ternyata Pak Agus ngelah jiwa seni. Yeah. Ini seni. Hah? Ya, seni ada. Kurenané seni ada. Oh, pas. Jadi kok seni? Dia gini malu Pak Agus cepok. Kalau ajak menghibur. Artinya kan ini tinggal joget. Ya joget Pak Agus menghibur. Adi belum pidat ya, Bang. Nyén asing jejeh, nyén asing lo. Ibuné ada, okané ada lo. Sing yo kéto biasa kan ngajak ngordo kan beplok pidet. Saling ngajak sirap kedelok anyang-anyangan. Ibuné seni ya, jangan ibu. Coba ibu dan seni bapakné mriki yang pun sandal menék. Tolong jaga ibuné ya. Jaga. Stop dulu itu. Geger, geger. Kau neken kurang. Mai tona awake. Tona awake jeneng jelek. jani panakné. Pang cara gending ngabut gladi, kaya ngumbe ke bakal. Nah, wit, wit, wit. Nah, niki wau keluarga seni wastané. Sing sebenarnya kayak gitu. Kayak ngerogi ya. Ah, biasa, biasa, kemudian mesti pulas ya kan. Ah. Kelipian apa yang ini? Aduh, Betara. Madak pang né jodoh. Wih, ini Ratu. Engkén. Pang sing jodoh. Eh, bagus tiang metakon. Apa metakonan? Dia apa ngaé panakné? Udah aja menceng ke kéto. Ajak majodoh ya bareng nu nasi cepang sing ngono. Jelas tuh. Apa jejaknya tuh? Tapi ternyata luar biasa. Iya, bumi seni dong. Artinya sing bocor di déwék main ngatur ngayah. Nah. Ternyata dini makejang nak seni. Ah. Mata rai padinga. Nah, itu pamekas dong. Adanya dilantasi déwék icén galah ngatur ngayah. Ngibur pamekas Iratu dengan sareng sami, rindah parade karya melaspas saja, saja nenen buka raos. Liang déwék main ngatur ngayah apa makada? Iya, cara lo apa nih makada? Apa sih? Indik penyanggra Ratu Ida Dané sareng sami. Dadua persatuan Ida Dané niki sareng sami. Pinada becik, trepti, yadiastun sareng gedé, sakéwala trepti, trepti saja lo. Kéwala ning ranang demen bin besik sing tawang. Udah apa? Itu pamekas déwék tadi anak bajang. Nah,